Берите в руки карандаш, мы начинаем вечер наш, мы ждем вас, друзья! 1961 иестэнть сундерьковонь 8-це чистэ эфирсэ васенцеде лиси эрьгелицянь ды ёроков ломанень клубонь, эли кода минь тонадынек кортамо КВН-нь налксемась. Программась, косо вечксызь пеедькшнеманть, сеск туи мельс ваныцятнень туртов. Те вечкеманть сон вансты течимень чис. Секскак КВН-нь чачома чикс ловови сундерьковонь 8-це чись. Истямо лем проектэнтень макссть а стяко. КВН-нь лементь кандсь советской телевизорось, а программанть арсесть теемс ансяк телевизионнойкс. Ней эрьгелицянь ды ёроков ломанень клубонь налксемазо неяви аволь ансяк телевизорсо, истя жо сцена лангстояк. КВН-сэ налксить школасо ды заводтнэсэ, а эрьва вузонтень ловови каштанчикс, бути сынст ули эсест КВН-нь командаст. Команда КВН факультета филологического – это команда КВН «Дети Макара». Дети Макара васенцеде ёвтасть эсест ланга 10 иеде икеле. Лия ёнов а молиця лемесь, мельстуиця пеедькшнема ды а стувтовиця миниатюрат. Налксицятне сеск вечкевсть ваныцятнень туртов. Тонавтнетяно МГП имени Евсеева. Евсеев лемезэ ульнесь Макар, ну вот минь как бы сонзэ эйкакшт, Дети Макара. Дети Макара командась колмоксть ульнесь изницякс МГП-нь лигасо. Студенческой командатнесэ сеедьстэ полавтневи составось. Студенттнэ прядсызь тонавтнемаст, сынст таркас сыть лият. Течинь составось те команданть ветеце. Те Паша и Максим, сынь сёрмадыть нурька шуткинеть, сынст тандем. Сынь кавнест теить эсь лангс шуткат. Те минек капитан Андрей, сон же минек фронтмен. Сон, сон минек объявляет, сон ведет, в общем, весь, да, ветиця весь играть идет. Те Коля, сон минек первой налкси. Сонзэ ролезэ пока вишкине, ансяк аштемс, и ваномс залс. Те Даша, сон выходящий персонаж, вейке тейтерь минек. Командась вообще больше, чем вейке тейтерь эзь ульне. А те Андрей, сон кода пейдевтиця персонаж. Цёрась сась Мордовияв шабра регионсто. Икеле КВН-сэ зярдояк эзь налксе. Ялатеке ялганзо свал несть эйсэнзэ паро юморист. Ролезэ покш. И монь эрямосом, и минек команданть эрямосонть. Ну, ракамось, юморось кувалгавты пингенек, жизнянок. Жизнясонть и так ламо аволь пек парот, а юмор маро седе шождасто ютавтови эрямось. А сынст налксемаст кувалгавтыть ваныцянть эрямонзо. Весе пеедькшнематнень налксицятне арсесызь сынсь, весе вейсэ. Сынст арась кодамояк вейке темаст, вечкить сёрмадомо эрьва мезе ланга. Теньсэ кой-косто тенст лезды эрзянь келень содамоськак. Улить, аволь, может, полноценный шуткат, но улить кой-конат эрзянь валт, конань путсыть, и вот шуткась приобретает смысл. То есть эрзянь келесь лезды тонеть? Эрзянь келесь лезды. Кой-кона шуткась сы монь превентень эрзякс. А вот ветясак рузкс, кой-косто сон аволь истямо раковикс карми. Дети Макара команданть улить вечкицянзо, ды аволь ансяк Саран ошсо. Васенцеде республикань томбалев налксицятне ардтнесть иеде икеле. Те ульнесь КВН-нь регионъютконь лига Самара ошсо. Филологтне эзть пачкодть финалс, ялатеке лиссть полуфиналс. Ды те васенце тевентень паро результат. Теде мейле сынст кармасть тердтнеме лия налксематнес. Ней командась аноксты 7 ветров регионъютконь лигань финалс, конась юты ацамковсто Ульяновск ошсо. Ялатеке покш мелест, кода лия командатненьгак, понгомс КВН-нь покш сцена лангс Александр Масляковнень. Ансяк сталмось ярмаконь арасьчисэ. Ялатеке налксицятне а ризныть, арсить эрьва кодат мизолдыця чачот, сёрмадыть пеедькшнемат ды кемить. Кивень нармунесь зярдояк карми сынст кедьсэяк. Мария Кочеткова, Григорий Денисов. Од пинге программась.